dangereuse. Vous, dangereuse? Mais sans doute. Très dangereuse, c'est certain. Comme la peur que l'on écoute, comme le bois près de la route, vers les 6 heures du matin. Comme l'éloquence imagée, comme les titres sur parchemin, comme le vin et la dragée, ou comme l'arme trop chargée qui vous éclate dans la main. Car toute femme est dangereuse, très dangereuse, et c'est charmant, comme la mer que le vent creuse, comme la fillette de Greuze qui ne s'en doute aucunement, comme la petite ingénue quand la cruche va se casser, comme une veuve toute nue, comme une femme dans la rue, une femme qu'on voit passer. Oui, toute femme est dangereuse, soit qu'elle allaite ses enfants avec sa mamelle amoureuse, soit qu'elle ait la cruche de Greuze à ses petits doigts triomphants. Qu'elle soit grave ou qu'elle joue, plus à craindre encore que le feu, que l'aviron ou que la roue, que le commandement en joue, que le cri, commencez le feu. Dangereuse comme la plume au vent, et l'eau qui dort, et l'obus, un obus qui fume, comme la guerre qu'elle allume, elle peut amener la mort. Si vous êtes la plus aimée, ne seriez-vous point ici-bas plus dangereuse qu'une armée, victorieuse et parfumée, des lauriers de 300 combats? Vous êtes la plus redoutable, moi, c'est pour cela que je veux. C'est pour ta grâce épouvantable qui ferait à la sainte table tous les saints se prendre aux cheveux. Oui, vous êtes la plus à craindre, car votre lit est le plus doux. C'est pour ça que j'aime à t'étreindre, toi qu'un homère pourrait peindre avec du sang jusqu'aux genoux.